Hello, family member sob ke welcome kura ase. Aji toh, aji la item ase ekdam special ase de. Etu chamra ase etu. Etu khan na, etu aji toh ketiaba de ni chance by chance ena khabole ulai na, aji toh chamra ase. Ekdam special ase de. Aro moi la subscriber viewers khan ke bishi khushi pai ase. Etu apna khan eman morom kuri kena modot kura, support kura dikhi kena moi bi ekdam khushi para khai ase. Aro apna khan bi sob bhal ase koina hope kuri ase. Aro aji la items toh kengkela ase etu, tomato, etu beans ase etu, aro squash la boil, etu nakha kire khata para prarthana kuri lobo. Start kuri ase de. Aro moi age te pauri dise etu moi la sate etu tai tu Dimapur te thake. Etu tai tu Khiamniungan manu ase. Tai la channel tu ajikali start kura. Etu tai la channel la tai la link tu Ongkilam koi kena ase. Tai ke bi bishi khushi pai ase. Ekdin moi ke etu mangso 1 kg loi kena pathai dise. Aro tai ke bi bishi khushi pai ase. Aro apni Ongkilam, apni la etu moi la video ke sai ase hoile toh moi apni ke bi bishi khushi pai ase de. Moi na request kuri dia ase. Aro parise hoile toh ekdin nohole ekdin toh log kuribo koina koshish kuribo. Aro tai la link toh moi description te hali kena rakhi dibo. Aro tai la link te jai kena bi tai ke bi morom dikhai dibi koina apna khan ke moi la viewers subscriber khan ke humble request kuri dia ase. Start kuri ase de. Wah, eman bhal. Wah. Eman bhal. Bishi bhal. Eman bhal. Aji toh ekdum bhal para khai loise. Aro chamra toh olop bachi jai. Etu aji toh chamra toh aji first kiba kura para olop dangor jai ase. Aro aji la item toh ekdum bhal para khai loise. Etia toh next te log kuribo. Bye.